Helo a croeso i'r fideo byr hwn lle byddwn yn dangos y broses o uwchlwytho tystiolaeth costau gwirioneddol ar gyfer eich prosiect Llwybr 2. Jyst i atgoffa chi, mae angen i dderbynwyr grant ddarparu tystiolaeth wedi ei derbynebu ar gyfer yr holl gostau gwirioneddol sy'n cael ei gwario o'ch cyllideb rheoli a gweithredu prosiect a lledaenu. Os ydych chi'n cynnal symudeddau fel rhan o'ch prosiect, cofiwch fod y cyllid rydych chi wedi dderbyn ar gyfer y rhoen yn cael ei gyfrifo ar sail cost uned, felly nid oes angen i chi ddarparu tystiolaeth ar gyfer y costau yma. Yr unig tystiolaeth bydd ei hangen arnom ar gyfer eich cyllideb symudedd yw tystysgrif presenoldeb. Gallwch ffeindio'r templed priodol ar yr ardal derbynwyr grant. I ddechrau, lai ddangos y broses ar gyfer darparu tystiolaeth ar gostau gwirioneddol. Os ewch chi mewn i'r ffolder adrodd, fe welwch chi fod ffolder arall ynddo o'r enw costau gwirioneddol. Os cliciwch ar hwnnw, gallwch weld bod y ffolder ar wahân ar gyfer pob categori gyllideb, sef lle rydych chi'n uwchlwytho'r derbynebau. Yn dibynnu ar ba gyllideb mae'r gost yn dod ohoni, enghraifft lledaenu. Dylid uwchlwytho'r derbynebau o fewn 30 diwrnod o'r gost gael ei gwario ac eithrio costau staff. Ar gyfer costau staff, gallwch ddarparu tystiolaeth ar ffurf taflen amser ar ddiwedd y prosiect. Ar ôl i dderbyneb gael ei uwchlwytho, dylech nodi hwn yn y teimlen hon. Mae'r teimlen wedi rhannu 2 adran. Derbynebau sterling. Mae'r adran gyntaf ar gyfer eich derbynebau sterling. I gofnodi cost, mae angen i chi gynnwys enw'r eitem, ac mae'n bwysig bod hyn yn cyfateb i enw'r derbyneb a uwchlwythwyd. Yna, mae'n rhaid rhoi disgrifiad o'r gost. Gall hyn fod yn 1 neu 2 frawddeg yn egluro'r angen am y gost hon i gyflawni'r prosiect. Yn yr enghraifft yma, oedd y digwyddiad yn para trwy'r dydd, felly roedd angen cynnig cinio a diodydd yn ystod yr egwyliau. Ac yn olaf, mae'r gwerth. Dylai'r gwerth pob tro gyd-fynd â'r swm ar y dderbyneb. Mae'r ail adran ar gyfer costau nad ydynt yn sterlin. Ar gyfer hyn, byddai angen i chi ddilyn yr un broses a derbynebau sterlin, ond byddai angen i chi hefyd gynnwys y dyddiad prynu, fel y gall taith gyfrifo'r gyfradd gyfnewid cywir. Mae'r drydydd adran wedi llenwi'n awtomatig gan taith, ac mae'n cynnwys yr eitemau a ddyfarnwyd i chi yn ystod y cam ymgeisio. Unwaith y bydd y dderbyneb wedi ei uwchlwytho o'i fewn gofnodi i'r deimlen, bydd taith yn adolygu'r gost ac yn diweddaru'r adran gymeradwyo yn eich teimlen. Os oes angen rhagor o wybodaeth, bydd taith yn anfon e-bost i chi i egluro beth sydd ei hangen. Os yw'r eitem wedi gwrthod, byddwn yn rhoi gwybod i chi pam y bernir bod y gost yn anghymwys. Fodd bynnag, os yw'r gost wedi ei chymeradwyo, ni anfonir unrhyw gyfathrebu pellach. Felly, gwiriwch y deimlen gost gwirioneddol ar ôl i chi gyflwyno eich tystiolaeth cost wirioneddol.